Вот Макс, оранжевый червяк. Он в Англию попал. Макс встретил Лили, но ее совсем не понимал. Она с собой его взяла и к дяде Дэну принесла. У дяди Дэна кот живет, он языки все знает. А Бетти, мышь летучая, учиться всем мешает. Все это ты увидишь в программе Funny English. Здравствуйте, ребята! Hello, kids. I'm Uncle Dan. It's nice to see you again. Hello, kids. Здравствуйте, ребята. Good morning, Lily. Good morning, Ben. Good morning, Max. Good morning, Betty. Good morning, Uncle Dan. Good morning. Макс, а почему ты не здороваешься? Надо сказать good morning, доброе утро. Ой, простите, я не понял. Good morning. Так можно здороваться, когда заканчивается ночь и наступает утро. Светло за окном, и ты говоришь good morning. Good morning, Uncle Dan. Good morning, Max. Good morning, Lily. Good morning, Ben. Good Good morning. morning, Betty. That's right, Max. Правильно, Макс. Let's help Max. Да, давайте поможем Максу запомнить все слова. Look at this picture. What do we say? Посмотрите сюда. Что мы скажем? Good morning. Good morning. Good morning. That's right. And this picture now. What do we say here? Good afternoon. Good afternoon. That's right. Afternoon – это день. Good afternoon – добрый день. Надо запомнить. Днем я поздороваюсь. Good afternoon. Да. Max, so now look at this picture. What do we say? Good evening. Good evening. That's right. Good evening – добрый вечер. Good evening. Good evening. Very good, Max. And look at this picture. What do we say here? Good night. Good night. Good night. Доброй ночи. Смотри, Макс. И смотрите вы, ребята. Утром мы говорим друг другу good morning. Днем мы говорим good afternoon. Вечером мы говорим good evening. А ночью good night. А это наши веселые гномы. Давайте посмотрим, чем заняты они. Hello, kids. Hello, kids! Здравствуйте, ребята! I am Anne. I am Sam. Мы расскажем вам, как еще можно здороваться. Say good morning. Good morning. And smile to your friends. Улыбнуться надо другу и сказать «Доброе утро». Повторяйте за нами. Good morning. Say good afternoon. Good afternoon. Let's play together and dance. Мы будем вместе танцевать, играть весь день и говорить всем «Добрый день». Повторяйте за нами. Good afternoon. Say good evening. Good evening. Look, the sky is dark. Небо потемнело. Посмотри. Добрый вечер всем скажи. Повторяйте за нами. Good evening. Say good night. Good night. And let's go to bed. Ох, когда пора ложиться спать, спокойной ночи нужно всем сказать. Повторяйте за нами. Good night. Сегодня дядя Дэн решил научить Макса волшебным словам. Повторяйте за ними. My friends, do you know when you have to say good morning, good afternoon, good evening and good night? Max, what do you think? Макс, дядя Дэн знает волшебные слова. Давай выучим их. И Бетти, кстати, эти слова тоже не помешают. Она у нас что-то не очень вежливая в последнее время.
Отвечайте на приветствие дяди Дэна. Good afternoon, Max. Good afternoon, Uncle Dan. That's okay. Now, Betty, good afternoon. Goodbye. No, that's wrong, Betty. When I say good afternoon, you have to say good afternoon too. Бетти, ты попрощалась с дядей Дэном. Это неправильно. Он же тебе говорит «добрый день». Тебе надо ему ответить то же самое. Okay, let's talk to Max now. Good evening, Max. Good evening, Uncle Dan. That's right, very good. Молодец. Правильно, Макс. Now, Betty, good evening to you. Bye-bye. That's completely wrong, Betty. Go and learn all your words. Бетти, ты что такая лентяйка? Очень плохо. Тебе придется пойти и выучить все слова. А мы, ребята, давайте поможем Бетти. Okay, guys, let's now look in the magic book. Давайте посмотрим волшебную книгу и повторим слова. Good morning. Скажем вместе. Доброе утро. Good morning. Good afternoon. Скажем вместе. Good afternoon. Добрый день. Good afternoon. Good evening. Скажем вместе. Good evening. Добрый вечер. Good evening. Good night. Скажем вместе. Good night. Спокойной ночи. Good night. В отличие от Бетти, Энн и Сэм знают волшебные слова. Повторяйте за ними. Ребята, скажите, а как дела у вас? Я уверен, что хорошо. Если да, то ответьте мне, Fine, thank you. как у вас дела? How are you? Отвечайте. Fine, thanks. Thank you. Еще раз. How are you? И отвечаем. Fine, thanks. Thank you. Отлично. Very good. Если у кого-то дела обстоят не очень хорошо, можно ответить So-so. так себе. На всякий случай повторим. Так себе. So-so. Правильно. Good morning. How are you? Good morning. Fine, thanks. Good afternoon. How are you? Good afternoon. So-so. Thanks. Good evening. How are you? Good evening. Fine, thanks. Good night. Bye-bye. Good night. Bye-bye. Bye. Bye. How are you? Повторяйте за нами. How are you? Как у вас дела? How are you? How are you? Повторяйте за нами. So-so, thanks. Так себе, спасибо. So-so, thanks. How are you? Повторяйте за нами. How are you? Как у вас дела? How are you? How are you? Повторяйте за нами. So-so, thanks. Так себе, спасибо. So-so, thanks. How are you? Повторяйте за нами. How are you? Как у вас дела? How are you? How are you? Fine, thanks. Повторяйте за нами. Fine, thanks. Спасибо, хорошо. How are you? Повторяйте за нами. How are you? Как у вас дела? How are you? Fine, thanks. Повторяйте за нами. Fine, thanks. Спасибо, хорошо. Fine, thanks. Энн и Сэм тоже хотят быть вежливыми. Они сочинили песенку о том, как важно быть вежливым не только утром, днем, но и ночью. Ребята, это Луна. Вы ее узнали? The moon. Повторяйте за нами. The moon. Еще раз. The moon. Отлично! Мы знаем веселую песенку про Луну. Goodbye. Bye-bye. See you. See you soon. Look, the sky is dark. And I can see the moon. The moon. The moon. Goodbye and see you soon.
Похоже, Бетти надоело быть невежливой. Она решила исправиться. Давайте ей поможем вспомнить вежливые слова. Смотрите, кажется, Бетти проснулась. I'm sorry, but I can't sleep without saying good night. Бетти не смогла заснуть, не пожелав спокойной ночи. Она хочет пожелать всем спокойной ночи. Betty, you can't sleep all day long. You must do something. Да, Бетти, ты не должна спать весь день. Надо что-то делать. Betty, how about you tell us all the greetings? Да, Бетти, расскажи нам, как мы здороваемся. Okay, I will tell you. Good morning, good afternoon. Good evening. That's right, Max. Thank you, Max. And good night. That's right. How are you, Betty? I'm fine, thanks. How are you, Max? I'm fine, thanks. Goodbye, Max. See you soon. Goodbye, Betty. See you soon. Oh, and good night. Okay, guys, let's look in the magic book. Давайте посмотрим волшебную книгу и повторим приветствие еще раз. Good morning. Доброе утро. Скажем вместе. Good morning. Good morning. Good afternoon. Добрый день. Скажем вместе. Good afternoon. Good afternoon. Good evening. Добрый вечер. Скажем вместе. Good evening. Good evening. A night. Good night. Спокойной ночи. Good night. Good night. Let's learn English together. Play with your parents and friends. These are the words we've learned today. Давайте учить английский вместе. Играть с родителями и друзьями. Вот слова, которые мы сегодня выучили. Good morning, Доброе утро. good afternoon, Добрый день. good evening, Добрый вечер. good night. Спокойной ночи. How are you? Как дела? I'm fine. Отлично. So. Так себе. Thank you. Спасибо. I don't know. Я не знаю. That's right. Правильно. That's wrong. Неправильно. Goodbye. До свидания. Bye-bye. Пока. See you soon. До скорой встречи. A moon. Луна. To see. Видеть. To go to bed. Ложиться спать. Here is your homework. Draw the morning, the afternoon, the evening and the night and send your pictures to us. Вот ваше задание. Нарисуйте утро, день, вечер и ночь. А свои рисунки присылайте нам по адресу: Москва, улица Академика Королева, 19, канал Теленяня. Или на электронный адрес funnyenglish@1tvrus.com. And it's time to say goodbye. Пришло время прощаться. До свидания, ребята. Goodbye, kids. Goodbye. Goodbye, kids. Goodbye. До свидания, ребята. Goodbye, Max. Goodbye, Ben. Goodbye, Lily. Goodbye, Betty. Goodbye, Uncle Dan. Goodbye, kids. До свидания, ребята. Goodbye, kids. До свидания, ребята. Funny